Makam Sultan Suriansah di kawasan Kuin Utara, Banjarmasin Utara mempunyai peranan penting bagi warga Kota Seribu Sungai. Sebagai salah satu situs sejarah wan wisata religi, maka sudah sepatutnya harus terpelihara wan terjaga dengan baik. Namun pada kenyataannya sejumlah bangunan makam Sultan Suriansah itu wayah ini mulai mengalami kerusakan. Makam Sultan Suriansah di kawasan Kuin Utara, Banjarmasin Utara mempunyai peranan penting bagi warga Kota Seribu Sungai. Sebagai salah satu situs sejarah wan wisata religi, maka sudah sepatutnya harus terpelihara wan terjaga dengan baik. Namun pada kenyataannya, sejumlah bangunan makam Sultan Suriansah itu wayah ini mulai mengalami kerusakan, terutama pada bagian atapnya nang miris bila hari hujan, sehingga cukup mengganggu warga wayah berziarah. Permasalahan ini terungkap wayah Komisi 2 DPRD Banjarmasin mendapat kunjungan dari perwakilan warga Kuin Utara jelang tengah hari Kamis 6 Februari 2020. Bahkan disaksikan Wakil Ketua DPRD Banjarmasin M. Yamin. Setelah pertemuan ini sudah, kawa dapat sudah intisari. Memang ini adalah, apa namanya, ranahnya. Komisi 2 DPRD Banjarmasin Faisal Haryadi, wayah ditakuni Prima TV menyatakan, dalam pertemuan tadi dipadahakan bila atap dari situs bersejarah makam wan Masjid Sultan Suriansah mengalami kerusakan, sehingga perlu adanya pembenahan maupun perbaikan, agar salah satu destinasi wisata di Banjarmasin nang rusak wan kada memberikan keamanan wan kenyamanan bagi pengunjungnya bisa diperbaiki. Politisi Partai Amanat Nasional ini pun meminta instansi terkait untuk secepatnya melakukan perbaikan. Walaupun makam wan Masjid Sultan Suriansah ini pengelolaannya kada di bawah Dinas Pariwisata Banjarmasin. Tetapi untuk menjaga situs tersebut rusak, alangkah lebih baiknya, ujar Faisal Haryadi, pemerintah kota melakukan perbaikan. Karena memang Masjid Sultan Suriansah ini kan merupakan peninggalan budaya, situs budaya, bahkan ini juga merupakan ikon wisata kita. Nah, kami berharap juga melalui Komisi 2 ini bahwa ada perhatian khusus lah dari pemerintah kota, kemudian dari Dinas Pariwisata ini bisa memberikan atau, apa namanya, membaiki akan fasilitas-fasilitas di sana. Karena memang apa yang dikeluhkan mereka tadi semua hampir terkait infrastruktur. Nah, kami juga masih belum tahu dengan pemerintah kota ini apa sih kendala mereka. Karena memang ada beberapa perlakuan khusus kan terhadap benda cagar budaya ini, entah merubah bentuk, kemudian juga merubah warna sekalipun juga tidak diperbolehkan dalam undang-undang itu. Nah, ini yang perlu kita bicarakan nanti dengan pemerintah kota. Tapi kami melalui lensa media ini berharap Pak Wali, kemudian juga pemerintah kota di 2020 ini sudah mulai mengancang-ancang perbaikan infrastruktur di Makam Sultan Suriansah itu. Sementara itu, Kepala Dinas Kebudayaan wan Pariwisata Banjarmasin, Ihsan Al-Haq, menyatakan bila pihaknya kada bisa sepenuhnya untuk melakukan perbaikan bangunan makam wan Masjid Sultan Suriansah tersebut dikarenakan bukan aset milik Pemko Banjarmasin, tapi milik warga. Menurut Ihsan Al-Haq, pihaknya hanya bisa membiayai juru pemelihara makam wan penjaga malam. Jika ada mengajukan perbaikan, pemerintah kota hanya bisa membantu secara periodik, kada secara terus-menerus. Jadi yang kita lakukan sebagai kepedulian atau keberpihakan pemerintah hanya sangat minimalis karena memang terbentur daripada ketentuan perundang-undangan tentang kepemilikan aset. Ya, kita tadi membiayai juru pelihara makam dan tenaga keamanan penjaga malam. Nah, sampai itu aja. Nah, paling nanti kalau mereka mengajukan minta perbaikan atap kah atau apa, penataan, misalkan batako atau apa, ya sifatnya juga sekali-sekali saja, secara periodik saja, secara tertentu. Nah, itu yang, nah, jadi kami tidak masuk ke nanti siapa mengelola siapa. Nah, itu silahkan antar masyarakat aja nanti berembuk. Ya paling dewan nanti memfasilitasi saja. Nah, nanti kita concernnya nanti bagaimana melakukan rehab atau apa. Nah, jadi di situ kita peran pemerintahnya.